tulemast tagasi kõigile, kes te siia videosse jõudnud olete ja mu kanalile jõudnud olete. Ma kohe tõstan neid täis üles, nii on teisel pool teed. Muutusi on palju. Esiteks, mida te juba näete, mul on uued prillid ja ma olen nende üle väga õnnelik. Siis mul on elukiire praeguses elufaasis. Ma ei tea, miks, kuidas või miks, mis üldse juhtus, aga mul on nii kiire, mul on kogu aeg nii tegus ja mul ei ole, ma siiralt vabandan, ma ei ole tükk aega teieni ühtegi mitte oh my god, eesti keel on ka sõlmes juba. Ma ei ole ühtegi videot teieni toonud ja ma mõtlesin, et ilmselt ma vlogi teha ei jõua see nädal, sest täna on reede. Ma mõtlesin, ma valin teise tee, et äkki rahulikum, aga ei ole. Ma tegelikult isegi ei plaaninud videot teha, aga kuna te kõik ikkagi nagu jälgite mind, siis mul oleks natukene pettunud teid üle lasta. Ja ühesõnaga, sellest videost tuleb ilmselt jäpp, mitte vlog. Ma mõtlesin, et mul on tegelikult tükk aega see idee juba enda peas olnud ja ma ei ole teile ju otseselt veel rääkinud, kes ma olen, millega ma tegelen, kuidas ma YouTube'ini jõudsin. Ühesõnaga, ma praegu teile seda rääkima ei hakka, sest ma tahan selle jaoks võtta ikkagi aja, istuda maha, juua teed, chillida, ollagi mingis mõnusas pleedi all on ju ja teiega lihtsalt rääkida. Et ma arvan, et see on selline asi, mis on ülitähtis, et inimesed teaksid, kes sa oled ja mis sa teed. Ja ma kavatsen natukene seletada võib-olla lahti ka seda, et miks ma seda YouTube'i üldse teen, miks see mind niimoodi köidab, miks see kirg minus on. Ühesõnaga seda, mis ma räägin üldse oma elust natukene ja mida ma oma elust teen. Ma võin teile praegu natukene, ma hingeldan mingi elu kiiresti ka nii koju, sest mul hakkab juba kell 3 flauditund. Aga et mul on see nädal olnud väga kiire. Oh my god, ma ei oska teid pilti hoida just maadluse pärast. Ja ma seal tutvustuses ka kindlasti räägin maadlusest rohkem. Ühesõnaga, mul on see nädal, kõik kes veel ei tea, siis järgmine nädal on Tartu Folk. See toimub 10. kord. Mina esinen ka Vanemuises, Ermis, Tartu kogukonnapeol. Ma aitan igal pool, kuna me oleme festivali korraldajarühm, siis ma aitan igal pool kaasa, teen värki-särki ühesõnaga. Kui te tahate see novembrisse natuke särtsu, siis soovitan kindlasti minge vaadake Fientast piletid, sest see on väga vinge. Seal on igasugused etnodiskod, tantsuklubid, kõik värgid-särgid. Ja kui sa tahad midagi veel novembris teha, siis 13-16 november toimub Tartu Folk erinevates kohtades. Kuidas jõuad, kuhu saad, võid tulla 1 päev, võid tulla kõik 4 päeva, võid tulla 2 päeva, 3 päeva. Ühesõnaga, ja festivaliga seoses on hästi palju proove, tegemisi ja juba järgmine reede, täpselt nädala aja pärast, esinen ma Tartu kogukonnapeol Tiigi seltsimajas. Olete kõik oodatud, on ka välisrühmad. Ühesõnaga, kui te tahate rohkem infot, siis tartufolk.ee leiate, sest mul ei ole aega praegu rohkem rääkida teiega siin sellest. Aga et jaa, ma mõtlesin, ma teen sellele vlogile alguse ära, sest siis on mul motivatsiooni ja tahtmist see video lõppude lõpuks
teieni ära tuua, ära teha ja see on olemas. Et mul sai natuke aega tagasi 1 aasta YouTube'is täis ja ma olen kõikidele tänulik, kes te mu videod vaatate, sest ilma teieta ma ju YouTube'i ei teeks. Aga võt, nii et näeme ka teie juba, näeme teiega juba kodus. Hei, me oleme nüüd kodus. Ma käisin flööditunnis ära ja ma üritasin teha seda keskkonda meil siin hästi malveks, et oleks hästi rahulik, hästi mõnus, sest see on ikkagi ainult jutuvideo ja mul on siin teed. Ma lubasin, et ma teen. See on jõulutass. Ma olen täiega jõululainel, mul on juba täiega jõulud, terved mu elutuba. Mul on kuusk püsti. Ja täna on 7. november. See on okei. See on okei. Palun ignome meie nagi. Meil ei ole seda praegu kuskile panna, sest enne see oli seal, kus on kuusk. Ja see ei mahu kuskile. Ja teeme seda pesuresti, me ka ei vaata ühesõnaga. Ja ühesõnaga. Kes siis enne väga hingeldades aru ei saanud, siis mu tänane video eesmärk on rääkida sellest, kes ma olen, mis ma teen, kuidas ma YouTube'ini jõudsin ja miks ma üldse YouTube'i teen. Et meil on hästi chill, hästi rahulik, me vaibime, meil on nagu kõik hästi, on ju. Ma ei tea, kas te mind väga hästi kuulete. Mul käib tegelikult siin siuke hästi vaikselt, võib-olla panen suti kõvemaks seda mussi, siin on siuke chill muss, et ma ei tea, kas teil on parem, kui ma vaatan nagu päriselt kaamera sinna nagu rõngasse või ma vaatan ise ennast, aga vist on parem, kui ma vaatan otse teid. Ühesõnaga siis mul on imelik, sest ma ei näe ise ennast ja siis mul on veider, et nagu kas kõik on hästi. Aga kes siis ei tea, ilmselt kõik teavad, sest enamasti jälgivad mu YouTube inimesed, kes on minu sõbrad või minu lähiringkonnast. Aga kui sa ei ole minu lähiringkonnast ja sa jälgid mind, siis tere, mina olen Keter Keili Laaneveli. See kõlas nii awkward'ilt, sest ma kunagi ei pea ütlema oma nime niimoodi. Inimesed kutsuvad mind Keteriks. Keter Keili ütlevad mulle väga vähedised inimesed ja ma vist ise ka eelistan rohkem lihtsalt Keterit. Mulle mu nimi väga meeldib, see on väga ilus. Oodake korra. Ühesõnaga, Eva tuli vahepeal. Nii et kui ta seal natuke taga krõbistab, siis ärge pange tähele. Ta paneb tulesid üles, neid samasid, mis üleval on. Aga need kukuvad minu voodi juurest kogu aeg alles, ta tegeleb nendega. Aga jah, mina olen... Mida? Töötab. Ta paneb nokadega tulesid seina. Geniaalne. Ühesõnaga, jah, ma olen Keter Keili. Ma olen 15-aastane. Natukene rohkem kui 6 aega. Ja ma saan 16. Mis te veel tahate? Ma hetkel õpin viimast aastat Tartu Karlova koolis. Karlova koolis olen ma 3. klassist saadik. Alustasin 3. Lõpetan 9. Ma loodetavasti lõpetan. Mu soov on minna kas Tamme gümnaasiumisse, Petersoni või Poska gümnaasiumisse. Õppida ma siis tahaksin meediat edasi. Ma olen nüüd umbes aasta aega püüdnud tegeleda selle sisuloome värgiga TikTokis ja siis YouTube'is. Mu teine hobi siis sisuloome kõrvalt on pärimusmuusika. Pärimusmuusikaga tegelen, täpsemalt pärimusmuusikaga ma tegelen siuke 7. aasta ja rahvatantsu ma tantsin 9. aasta. Läheb siis 9. praegu. Ma alustasin rahvatantsu 1. klassis, kui see oli mul kohustuslik. Aga see oli siuke kohustus, mida ma nagu nautisin, mis mulle meeldis ja ma ei ole kunagi tundnud, et mind sunnitakse tantsima või et ma pean tantsima. Ja tantsima mulle väga meeldib. Ma rääkisin teile ka
nädala aja pärast on Tartu Folk. See on Tartu folkloorikülil maadsa korraldatud festival, kus on välisrühmad esinevad ja tutvustavad enda pärimust vist. Väga kindel ei ole. Ühesõnaga, peast ma niimoodi rääkida ei oska, aga et kõik info leiate tartufolk.ee lehelt ja piletid saate soetada endale Fientast. Siis ma tantsin rahvatantsu, ma mängin plokkflööti ja ma laulan. Siis ma laulan kooris, ma laulan bändis ja. Nüüd selleni, kuidas ma selle YouTube'ini jõudsin. Sellega on siuke huvitav lugu, et ma tegin YouTube'i, kui ma olin 5. või 6. Ma täpselt kindel ei ole. Ühesõnaga 2018 aastal postitasin ma oma esimese video YouTube'i. Sketterkeel blogis, nagu te teate ja ma tahan kodu tutvustada. Teen blogi nii hästi ja et esimesest remondist. Mitte sellel kanalil, mitte sellises mõttes, nagu praegu ma seda teen, nagu ma seda aasta aega teinud olen, vaid siis ma tegin seda, sest ma ei teadnud, mis see on. Eks selles mõttes ma nagu ikka, ma olin lapsena hästi tark igasuguste mingite platvormide koha pealt, nagu YouTube, Facebook, kõik siuksed asjad. Ja ma olin nagu 6-aastase kohta väga tark. Ja 3 videot ma sinna YouTube üles panin. Ma ei ole neid kunagi ära võtta saanud ja mul on alati natukene piinlik, kui keegi mulle neid näitab või nendest räägib. Jah, sest see on mitte teadlikult üles pandud. Ma ei tea, ma ei mäleta, miks ma need tegin, miks ma need üles panin. Aga ütleme et YouTube'i olen ma vaatanud umbes sellest ajast, kui ma olen 5. 10 aastat olen ma YouTube'i vaatanud ja ma olen vaatanud Nele Kirsipuud, Diana Banaat, Maria Rannavälja. Tegelikult Maria Rannaväljaga on see, et Maria Rannavälja ma avastasin siis, kui ma ise hakkasin YouTube'i tegema ja Maria Rannavälja oli ka suuresti põhjus ja inspiratsioon, miks ma YouTube'i tegema hakkasin. Ühesõnaga seal oli Liina Adriane Pedanik, Martti Hallik, ühesõnaga kõik need OG kuulsused on ju, kes umbes 10 aastat tagasi tegutsesid, kes siiani tegutsevad, aga ma väga paljusid enam ei jälgi. Merka Perka on selline ka, keda ma olen nagu ikka väga kaua vaatanud. Aga minu peamine inimene, keda ma praegu ikkagi vaatan, on Maria Rannaväli YouTube'is. TikTokis ma jälgin Laura Rannavälja väga palju ja TikTokis, või tähendab, YouTube'is on ka tegelikult üks inglise tütarlaps, kes on ka 15-aastane ja teeb ka YouTube'i. Tema ma avastasin nüüd siuke paar kuud tagasi ja teda ma jälgin ka, ta nimi on Chloe Smart ja siis ta on ka nagu siuke mu inspiratsiooniallikas või nii. Ühesõnaga, ja võtame vahepeal mu tegelikult lihtsalt kruusist teed. Ja sorry, ma pean, siia tuleb nüüd väike paus. Eva on mu toas ja ta kirjutab mulle. Tegelikult, kui mul on sulle ausalt ütelda, siis mul on 2 siirt. Et kui sa tahad, siis tule võtta. Palun. Ta ei julge rääkida. Ühesõnaga, ma ei olegi nagu 100% kindel, kust see kirg minus YouTube'i vastu algas või üldse siukse sisuloome, meedia, kõige selle suhtes, sest mulle väga meeldib. Ja see on nagu siuke ala, kus ma suuremana, tegelikult ma olen nagu päris vana juba, sooviksin nagu edasi tegutseda. See on mu ilmselt hetkele peamine eesmärk praegu elus. Ja
Ja seda ma ka soovin nagu nüüd järgmine aasta õppima suunduda. Lihtsalt panin ära, et ma võin neid videoid filmida nii hästi, kui ma tahan või nii hästi, kui ma oskan, aga monteerida ma neid küll ei oska. Selles mõttes sellega on, ma oskan ikka klippe kokku panna ja neid kuidagi sättida, aga kui ma tahan mingeid asju, näiteks kui te olete vaatanud mu videot, siis see oli vist see video, kui teile pealkiri on Mis siin toimub või siis mu koolinädal, midagi siukest, üks video neist. Ühesõnaga, ma viskasin seda kaalikat sinna nagu laua vastu nii agressiivselt ja ma tahtsin seda nagu slow-mo's näidata ja see tuli kaootiline, mis ma ütlen. Aga see sai üles, ma tegin selle nii hästi, kui ma oskasin. Ja see niimoodi YouTube'iga läks. Ja sellest mul on natuke kahju, et ma kogu aeg suunan teid igasuguseid videoideid kommenteerima, laikima, share'ima, kõik siuksed asjad, eks ole. Nagu väga vähesed seda teevad ja tegelikult väga keegi seda mulle ei tee ja mul ei ole ideid ja vloge ma ei taha teile kogu aeg nagu tuua, sest lõpuks mulle endale tundub, et see on teie jaoks nii igav, te ei viitsi vaadata, nõme, ühesõnaga juba tänane video on väike vaheldus. Siis nüüd Tartu Folgist natukene edasi rääkides, sest kõik, kes tahavad selle kohta rohkem infot, eks ole, siis tartufolk.ee ja minu Facebook Keter Keili Laaneveli. Sealt leiate minu ja Lisette ja Janne tehtud siukse promoklipi, mille me ise tegime. Ja see on seal üleval, kui te tahate nii-öelda videoformaadis näha infot. Ja. Ühesõnaga. Nüüd jaa, ma olen YouTube'i lainel olnud väga pikka aega. Ja mul on väga pikalt olnud see soov hakata videoid tegema, aga ma mitte kunagi nagu ei osanud seda teha. Või nagu mus ei olnud, ma ei uskunud endasse. Või nagu mul ei olnud. Oodake. Ühesõnaga. Tule nüüd. Lisette tuli, ta ei julge tulla kaameras. Aga Lisette oli mu esimeses YouTube'i videos ja ta kohe tuli siia ja küsis, et minu tassist jood. Jah, joon. Ise naerab siin kõrval nüüd. Ühesõnaga. Ma pidin kirjutama just nüüd eelmine nädal kirjanduses kirjandi. Ja ma kirjutasin teema oli miks mulle meeldib ... ja mina valisin, miks mulle meeldib muusika. Ja ma kirjutasin ka siis rohkem sellest maadusest ja pärimusest ja sellest, miks ma sellega tegelen, miks mulle see meeldib. Ühesõnaga kõik see teema on ju. Ja siis mu nimega, ma räägin teile oma nime story't nüüd. Ühesõnaga, mu isa vist tahtis mu nimeks panna Keili või Keter, ma ei ole nüüd kindel, ühesõnaga kumbagi neist ja mu ema tahtis siis kumbagi neist panna. Keili siis või Keter, ma ei ole kindel. Ja siis nad ei jõudnud otsusele ja nad panid Keter Keili. Kõige valemini, issand, mis ma just ütlesin, kõige valedamini, ma ei ole kindel, eesti keel on natuke longav, valedamini on kirjutatud mu nime niimoodi, et ma vaja teile näidata. Mu nime kirjutatakse, on ju teie mõistes on vist nii parem vaadata. Nagu niimoodi. See on mu esinimi siis. Niimoodi kirjutatakse mu nime kõige valemini. Täiesti kes valedamini. Siis mu nime on kirjutatud niimoodi, et K-ga nagu Keter. Nagu Keter. Kõhi, et ühe tõhiga. Ja Keili tahetakse kogu aeg Y-ga kirjutada. Ma ei tea miks. Aga ja siis kogu aeg küsitakse, et kuidas su nime kirjutatakse, ma olen nagu G-ga Keter ja K-ga Keili ja I-d nagu. Ja kes sinu nime Y ja S-iga kirjutas? Ja mul on õetütar Lisette, nagu Lisetegi. Ja tema nime kirjutatakse nagu L-Y-S, nagu Sete on ju. Aga sellel Lisetel kirjutatakse nagu L-I, nagu Shet
oh my god, ma ei oska öelda. Nagu ma panen siia selle tähe ühesõnaga. Et see niimoodi kirjutatakse ja siis jah. Aga veel YouTube'ist rääkides, siis ma tänan teid kõiki, kes te üldse mu videoid vaatate, like'ite, kellele mu sisu meeldib, sest teile ma seda teengi ja endale ka muidugi, aga et lihtsalt kui te neid ei vaataks, siis mul ei oleks neid kellelegi teha. Ja nagu julgelt võite öelda, mis te arvate, võite öelda, mis ma parandama peaksin, võite kommentida ideid, sest mul lihtsalt ei ole ideid. Ja ma mõtlesin, et see video ongi siis nagu lühem, see tuleb siuke umbes 20 minutit nüüd kokku. Ja et see video ongi lühem, sest kõik videod on väga pikad kogu aeg, sest mulle meeldib lobiseda. Ühesõnaga, et see video tuleb natuke lühem, et te saate minu kohta nüüd rohkem teada. Ma loodan, et saate. Mul on ka 2 Q&A'd üleval, kui te mingeid küsimusi arvate, et võiks olla seal küsitud ja siis minge kindlasti vaadake need ära, kui te tahate veel rohkem minu kohta teada saada. Kindlasti minge follow'ge mind Instas. Kindlasti subscribe'ige, kui te seda veel teinud ei ole ja ma loodan, et teile mu videod meeldivad ja kindlasti kommenteerige neid ideid, sest niimoodi on mul endal ka palju lihtsam toota teile sisu, mis teile meeldib ja on teil tore, on minul tore, on kõigil tore. Nii et kui sa jõudsid siia, aitäh, et sa selle video lõpuni vaatasid, ma loodan, et sa said targemaks. Kui sul on küsimusi, sa võid siia julgelt jätta, ma kindlasti vastan neile ja ega rohkem midagi ei ole, näeme juba järgmises videos ja aitäh, et sa seda videot vaatasid. Tšau!